Nu le pa gene pen tate in nei ci leng, Mary gene pen Jesu in a nei diam? Ahih kei leh a tuam ngiat diam? A tomin a kidawng lehang, Mary gene pen Jesu in nei in um ing. Bang hang hiam cih leh Jesu Khazih pen hypostatic union ci-in ah, za ah za Pasian, ahih zah khatin ah za ah za mi hi. Pasian ahihna zong a kimin nei a, mi ahihna ah zong a kimin nei hi. 50 50 hi lo a, za ah za hi. Pawlkhatte in ah Jesu Khazih pen 50 mi, 50 Pasian a kigawm za ci hi, hi lo hi. Pasian ahihna zong a bit maw, a bit a Pasian. Tuate mihing ahihna zong a bit a mihing hi. Tua hi in, amah pen Pasian mi, ahih kei leh mi Pasian hauh ci ding hiam? Pasian mi ci leng man zaw in cin, Pasian ahi masa tua pana mi hong piangsuk hi. Johan a lian 8, 9na sung khawng en to lehang, Pharisee-te, biakna makaite in ah Jesu Khazih pen, hih pa Pasian ta ka hi, Pasian ka hi ci-in ah kici vial ci-a heh lua mahmah uh in ah suang tum zong kei uh in ah denlup sawm uh hi. Mihing hi napi Pasian bangin kibawl ci-in ah heh mahmah uh hi. Thei taktak zen uh hi leh Pasian hi napi mihing hong kibawl ci-a a biak ding kim lai uh, mihing hi napi Pasian a kibawl ci-in ah heh lua mahmah in suang tum a zong kei uh hi. Hi in a theikhial taktak uh hi. Jesu Khazih pen Pasian mi hi. Pasian ahihna, Pasian a cing a bit in hi a, mi ahihna zong mi a bit in ahi hi. Hebru lian 10na ah ama i pumpi kibawlsak hi ci-in ah hong gen hi. A pumpi ding kibawlsak. Mary tungtawnin ah hong suak hi. Mary in ah naupai ci-in ah, a ngeina dan mah in ah naupai hi. Tua hi in ah Kha Siangtho in ah amah pen a hoih taka a tuam hoh ci ding hiam? Kha Siangtho nasepna tungtawn a Mary tungah hong gai hi a, mawhna ahih leh nei lo hi. Mi pawlkhatte in ah Jesu Khazih za a za mi ahih leh mawhna nei lo cih bang om thei diam ci mawkmawk uh hi. Mihing hihna taktakah mawhna a om masa hi lo hi. Adam le Eva a kibawl masak in ah mi nak hih lua mahmah uh a, mawhna a nei lote uh hi. Tua hi in mihing taktak hih nadinga mawhna neih kul lo a, ei mawhna neite i hih leh a taktakin mihing hihna taktak a nei nai lo hi hang cih tua i phawk ding thupi hi. Ni khat ni ciangin ah sihna pan i thawhkik ciangin mihing hihna taktak i nei pan ding hi cih zong kigen nuam hi hang. Tua hi in Jesu Khazih mihing hi, mihing za ah za hi a, a nu gil sung pana hong suak, a nu i hihna, a nu i si le sa tungtawn mah hong piangkhia ahih manin a nu i gene nei ding hi ci-in ka um hi. Tua hi in dotna ah pai kik leng, nu le pa gene pen taten kinei ci leng, Mary gene Jesu in a nei diam? Nei in um ing. Lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen.